Hatun'u kaçıracaksın. Ateşli oğlanın avradını ne yapacaksın ha? Gökçe Hatun sana Tuğtekin'i getirir. Ertuğrul'un soyunu kurutacağım diye yeminler etmiyor muydun? Al sana fırsat. Ertuğrul'un kanından olan Tuğtekin'i öldüreceksin. Öldüreceksin ki ben de devlete sadık Sungur Tekin'i hak ettiği mevkiye getireyim. Turgut bizi bu bölgede bekliyor olacak. Mağara burada. Biz Turgut'tan nöbetçilerin nerede olduklarını, aşağı yukarı kaç kişi olduklarını öğrendikten sonra mağaraya saldıracağız. Atları burada bırakalım. Yaya gitmemiz daha akıllıca olur. Noyan geldiğimizi fark ederse Yiğit Alp'in yüzünü bir daha göremeyiz. Onu elinden sağ salim almalıyız abi. Yiğit'i sağ salim ele geçirsek ne olacak Ertuğrul? Onu obaya getiremeyiz. Emir saadetine verirsek onu orada infaz edecektir. Gereği neyse orada yapılmalı. Sen ne dersin abi? Onu oracıkta öldürmekten mi bahsedersin? Sultanın fermanı ortada Ertuğrul. Görüldüğü yerde infaz edilecek. Gayrı bundan geri dönüş yok. Hiçbirimiz için yoktur. Obamızı, sultanlığını ilan eden ahmak bir çocuk için tehlikeye atamayız. Ağabey, Yiğit Halime'nin kardeşi. Biz oraya sadece Yiğit'i kurtarmaya değil, köpeğin oyununu bozmaya da gideriz. Hala aynı şeyleri söyleyip durursun Ertuğrul. Babasıyla Yiğit'in, bu tapınakçıların da, Eyyubilerin de elinde nasıl oyuncak olduğunu sen bize anlattın. Bunca şeyi görüp yaşadın. Hala o çocuğu kurtarmak mı istersin? Saltanatını ilan etti bu çocuk. Anamın da, Tuğtekin'in de kendisine itaat etmesini istedi. Onu kullandıklarını görmez misin ağabey? Bu neyi değiştirir Ertuğrul? Sultan Alaaddin çoktan ordusunu alıp yola çıktı. Buraya geliyor. İmdilik 3 oba isyana tevessül etti. Ardından belki de diğer obalar isyana katılacak. Yiğit'in yaşadığı her dakika, her gün devlete tehdit demektir. Sakın ola ki Halime Sultan'ın kardeşi diye bizi sonu belli olmayan yollara sürüklemeyesin kardeşim. Benim sana Yeter! demem... Yeter! Belanın biri bitmeden biri başlar. Bu yetmezmiş gibi bir de birbirinize düşersiniz. Ertuğrul, Sungur Tekin haklı. Yiğit sadece devlet için değil, bizim için de bir tehdittir. Hayırlısıyla şu baskını yapıp inini başına geçirin Noyan'ın. Şehzade Yiğit'e gelince, madem köpeğe güvenmezsin, o vakit yıllardır uğruna savaştığımız sultanımıza teslim edersin. Bundan gayrı Şehzade Yiğit'in hayatı sultanımızın merhametine ve adaletine kalır.